Masukan dikit. Pengen ngomong sama laki gue, tembok ngalingin aja. Gue bukan sama Pamela, gue bukan selingkuh. Dek, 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 mainin sana, ada orang lagi berantem. Sana, sana. Iya. Iya Om, ya Om. Nah, ngeliat suaminya pembalap. Oh suami pembalap. Itu helmnya. Abang di tukang paku. Abang mengecewakan aku. Jalan-jalan ke kota Lembang. Pulangnya aku tersesat. Ini cinta bukan cinta biasa, Bang. Ini cinta dunia akhirat. Apaan? Siapa yang bilang dunia akhirat tadi? Rita Sugiarto loh. Barangan aja. Abang kenapa tega sih? Abang malah berduaan lagi. Bowling dari mana? Itu bukannya di rumah nyenengin bini. Abang boro-boro nyenengin bini. Abang ngasih kenapa sih? Abang, Laki lo orang hebat. Kok orang hebat? Lapangan futsal di bawah. Iya. Abang. Oh. Tangan gue bengkak. Kelamaan duduk. Makanya jangan berbuat yang enggak-enggak mulu. Itu keseringan turun mundur maju. Lu ngapain sih lu ke taman-taman lu? Abang tega. Segala dia abang beliin emas. Giliran Mimin, perkawinan kita udah 18 tahun, Bang. Gue bukan nggak mau beliin lu emas. Boro-boro. Abang. Main biola. Salah. Biola miring ke kiri. Kalau dia muter ke belakang. Ini biolanya. Ini. Palanya di mari. Ngapa begini? Emang masuk ke sana? Begini. Hah? Begini. Lu ngapa begini, Mas? Kan ini udah nyangkut di sini. Nih umpamanya nih biola nih. Nih, umpamanya biola tuh. Hampir hidung gua kecolok. Tuh, biola sih. Heeh. Nah, pala di mari dong. Ngapain sih itu? Kan begini. Biasanya orang main biola begitu. Kalau begini lu nyender di mana, Meng? Main biola bukan begitu. Ah, udah dah. Biola. Gua main kendang aja. Jangan ketawa. Lucu. Tuh. Bang, lu pakai segala kasih emas. Lu boro-boro bini lu ajak jalan. Lu ajak jalan kayak ke pantai. Gua kan pengen pakai bikini kayak orang-orang. Ini gila dia lu mau ajak ke luar negeri. Lu mah kebangetan. Bini bukan lu beliin baju, malah lu kasih terpal. Orang lagi ribut dikeker-keker. Udah, ini awas ke tembok, munduran dikit. Pengen ngomong sama laki gue, tembok ngalingin aja. Gue bukan sama Pamela, gue bukan selingkuh. Dek, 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 mainin sana, ada orang lagi berantem. Sana, sana. Iya. Iya Om, ya Om. Nah, ngeliat suaminya pembalap. Oh suami pembalap. Itu helmnya. Gue sama Pamela bukan selingkuh. Beng, kebetulan. Beng. Lihat dulu, helmnya udah SNI belum? SMP. Maksudnya dia keselamatannya SMP. Minta doa. Hah? Minta doa. Kok minta doa sih? Keselamatan. Maksud gua keselamatan. Helm Iya. itu kan buat keselamatan. Wah. Minta doa. Buat nutup pala. Mbak. Selamat nggak mah tergantung yang maha kuasa. Lu doa nggak? Ya tapi kan kita mesti menjaga keselamatan kita, jadi pakai helm. Si selamat mau kemana terserah, jangan dijaga-jagain. Bukan. Bisa buktiin nggak di mana gua selingkuh? Oh? Di mana gua selingkuh? Tadi dia Gua mau belikan rumah tidak ngaku, mau belikan emas tidak ngaku. Saya mau lewat. Mau beliin macem-macem berlian, dia tidak ngaku. Kita punya saksi. Siapa saksinya? Kita keluarin. Oh jangan. Kok jangan? Orang lihat orang masa dikeluarin. Saksinya keluarin. Sekarang. Oke. Ini. Bawa saya keluar di sini. Ini saksi pertama. Coba Pak, tolong dijelaskan. Mau dua-duanya langsung, apa satu-satu? Satu-satu. Kalau satu-satu saya yang ibu. Bukan lagu. Bukan lagu. Saksi. Maksudnya ngejelasin satu-satu. Saksi kan ada dua orang. Pak, bola nomor 8, Pak. Hei. Wan. Ini. Ini bola nomor 8, men. Ya. Kalau yang nomor bola berapa? 88. Itu susah masuk ini, Pak. Bapak kelamaan sampai dirumputin dada saya. Oh, jadi yang colek-colek tadi ini ya? Enak aja, emang saya kenek. Oh. Kamu yang nyiram saya ya? Nyiram saya sampai dingin banget ini tuh. Bapak Opi ini melakukan penyelingkuhan. Katanya bininya bakal. Hah? Bukan soal selingkuhan, selingkuhan sudah. Terus? Maksudnya. Saya dengar tadi, saya dengar Bu. Saya dengar. Maksudnya Ibu Mi Plus. Kok Mi Plus sih? Mimin. Nggak ada plusnya, Mimin doang. Temennya Min? Plus. Nah, itu. Jadi. Tapi ini bukan masalah temennya, namanya emang Mimin. Nih, Kurang 8. Pagi. Bapak mau saksi apa mau nyanyi lagi? Jangan saksi. Nah, jangan grecokin. Mimin sudah Jangan tahu. grecokin dia. Mimin sudah tahu ini selingkuh. Maksudnya Mimin, dia tuh menanyakan kepada ini Pak, Musang Bulan, bahwa dia katanya mau membelikan berlian, emas semuanya, tapi dia tidak ngaku. Aduh. Musang Bulan. Kalau saya Musang Bulan, Bapak. berarti saya makannya ayam dong. Masa saya dibilang Musang Bulan? Malah cakepan Musang Bulan daripada lu. Bukan. Pak, ini jadi gimana nih Pak? Kamu juga jangan mau sama suami saya. Nih lihat nih, saya digebukin begini sampai bengap. Hah? Astagfirullah, Bin. Pak. Dia Dirika Yaya, Pak. Apaan sih Dirika Yaya? Rekayasa. Rekayasa. Pakai lewat lagi lurah kebon kosong. Lurah kebon kosong. Ini masa. Neng, ini ketua RW gua ini. Kamu gimana sih, oh? Enteng kayak tremos saja. Ngapain ini rame-rame? Saya sama Mimin kan suami istri. Saya tahu. Masa saya disuruh sengkilu? Selingkuh. Selingkuh. Ya, selingkuh. Betul. Saya nggak merasa selingkuh. Iya, Pak. Terus kamu tuh kenapa begini nih? Saya. Pak, ini Pak. Saya mau menyelesaikan masalah, Pak. Dorong aja. Main borong aja. Pak Jarwo main dorong. Coba, tenang, ayo katakan apa yang terjadi. Ini sampai babak belur ini. Mau diapain orang? Bapak ngakunya orang diam, Bapak orang Riau. Orang diam tuh bukan asal. Orang diam tuh nggak bergerak-gerak, diam aja. Ini kemana-mana tadi di sini. Mati dong. Jangan rapiin poni aja, dengerin bini lo. Dengerin. Dengerin. Nggak ada. Dah. Nih, dengerin. Coba, Miss. Pi, jujur, ini kamu ngapain? Kamu dibogol atau gimana?